Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir dan ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Al-babur rabi'u wal ishrun fi fadilatil faqri. Bab yang ke-24 tentang keutamaan fakir. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda oleh Nabi, "Al-faqru azyanu 'alal mu'min minal idharil hasan ala khaddil faras." Bermula kefakiran, azyanu, lebih menghiasi, 'alal mu'min, atas seorang beriman, minal idharil hasan, daripada bujang, daripada idhar itu gadis perawan. Minal idharil hasan, daripada gadis perawan atau gadis nang bujang, al hasani, nang bungas urangnya, ala khaddil faras, atas pipi kuda, artinya di atas kendaraan nang mewah. Nah, jadi bebinian bujang, bungas, kadada ampunnya, di atas kendaraan, bahari kan kuda kalo nang paling mewah kendaraan. Wahini misalnya napa, mutur atau apa, urangnya baik pulang, nah, tentu dianggap urang sesuatu nang sangat indah dan jadi rebutan urang kalo nitu. Jadi rebutan tu banyak nang handak, banyak nang bepara, banyak nang melamar. Karena inya dianggap sesuatu yang sangat indah, sangat baik. Nah, ternyata ujar Nabi, kefakiran itu bagi orang nang beriman itu lebih menghiasi daripada gadis perawan nang di atas kendaraan mewah tadi. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-faqru syainun 'indan nas." Fakir itu aib menurut manusia. Kada baik menurut manusia. "Wa zainun indallah yaumal qiyamah." Dan perhiasan di sisi Allah pada hari kiamat. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Hubbul fuqara min akhlaqil anbiya." Cinta urang-urang fakir termasuk akhlaknya para nabi. "Wa bughdul fuqara," benci kepada orang fakir, "min akhlaqil fara'inah," termasuk akhlaknya Fir'aun, Fir'aun. Fara'inah tu jamak daripada Fir'aun, fara'inah. Nah, jadi kalau kita, artinya, alhamdulillah, dijadikan Allah sebagai orang yang berpunya, berada. Nah, cintai orang-orang fakir. Karena itu merupakan akhlaknya para anbiya. Dalam sebuah hadis, Rasulullah mengatakan, "Aktsiru min ma'rifatil fuqara." Perbanyaklah oleh kalian dari mengenali orang-orang fakir. Tapi bukan hanya sekadar mengenali, kita bantu, kita tolong semampu kita. Nah, fa inna lahum, maka bahwasanya bagi mereka orang-orang fakir, daulatan yaumal qiyamah, kekuasaan kaina hari kiamat. Jadi kekuasaan hari kiamat itu pada urang-urang fakir yang ridha dengan takdirnya, yang ridha dengan kehendak Allah kepada mereka, maka mereka itu berkuasa untuk memasukkan siapa pun yang mereka kehendaki ke dalam surganya Allah. Fa inna lahum daulatan yaumal qiyamah. Maka bahwasanya bagi mereka kekuasaan pada hari kiamat. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likulli syai'in miftahun. Bagi setiap sesuatu ada kuncinya. Wa miftahul jannati, dan bermula kunci surga, hubbul masakin wal fuqara, cinta urang-urang miskin dan urang-urang fakir. Kanapa urang-urang fakir itu begitu mulia di sisi Allah? Li sabrihim, karena kesabaran mereka dalam menghadapi kehidupan yang keras ini. Hum julasaullahi ta'ala yaumal qiyamah. Mereka urang-urang miskin, mereka urang-urang fakir adalah teman sekedudukan Allah pada hari kiamat. Nah, itu kinayah, bahasa kinayah daripada mereka begitu dekat dengan Allah pada hari kiamat. Tapi orang fakir di sini, orang fakir nang ridha, nang sabar dengan kefakirannya itu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innallaha ta'ala yuhibbu abdahul mu'min al-faqir al-muta'affif. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai akan hambanya yang beriman, al-faqir, yang fakir, al-muta'affif, yang menahan diri dari meminta-minta. Nang menahan diri dari meminta-minta. Amun urang fakir tapi mengeluh lawan manusia, meminta-minta lawan manusia, nah, itu Allah benci banar nitu. Sama ai maaduakan Allah lawan makhluk. Apalagi urang nang kada puas dengan keadaan dirinya. Sudah diberi Allah rajaki cukup, kada puas saja masih. Lalu tagawi nang haram. Maginnya ai Allah Ta'ala kada katuju lawan hamba nitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al-faqru amanatun. Kefakiran itu sebenarnya amanah dari Allah. Faman katamahu, siapa menyembunyikan kefakirannya, kana ibadatan, adalah menyembunyikan fakir tu ibadah. Biar kada sembahyang apa inya, sahari 24 jam full ibadahnya. Biar inya kada nang pamuasa sunat, kada tahajud tangah malam, kada puasa siang hari. Ketika inya fakir, inya sembunyikan keadaannya kepada urang. Inya kada mau mengeluh, kada bakaluh kesah tentang kesusahannya. Itu ibadah tarus tu. Kada baputusan, ibadahnya tu kada baputusan. Wa man baha bihi, barang siapa menampakkan, bihi, dengan kefakirannya, faqad qallada ikhwanahul muslimin, sungguh membebani dia akan saudaranya yang muslim. Jadi beban namanya tu, jadi beban. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Tuba lil fuqara wad du'afa min ummati." Surga, jar Nabi. Tuba itu asal arti ngaran pohon di surga. Nang seandainya urang nih bakuda handak maliwati humbayangnya haja, 100 tahun kada taliwati humbayang tuba nini. Jadi tuba ini andaknya di surga, pohon nang begitu besar nang Allah ciptaakan. Seandainya kita handak maliwati di humbayangnya haja, kanaungannya haja, naik kuda nang gagah, nang laju bukahnya, 100 tahun kada limpat lagi humbayangnya nitu. Nah, jadi bila ujar Nabi tuba, urang tu cagaran masuk surga, cagaran malihat tu puhun tuba. Nah, bila ka naraka kada cagaran malihat puhun tuba nini. Jadi urang tu bila ujar Nabi tuba cagaran ka surga, karena cagaran banaung di sana kaina inya. Tuba surga lil fuqara'i bagi urang-urang fakir, wadh-dhu'afa'i dan urang-urang lemah, min ummati daripada umatku, ujar Nabi. Dalam riwayat lain disebutkan Nabi mengatakan, "Tuba liman ya'ti hajjan wa asbaha ghaziya." Surga bagi urang nang manggawi haji dan dia berpagi-pagi betampur pulang, berperang pulang. Besambung nih, imbah bahaji, beperang pulang. Siapa nang sanggup nitu? Imbah bahaji, beperang, bahaji, beperang, bahaji, beperang. Kada baampihan. Kada baampihan. Bahaji, beperang, bahaji, beperang gawiannya. Siapa nang sanggup? Urang nang melaksanakan ibadah haji tahu beratnya. Kan? Berat banar tuh. Asa uyuh, imbah bahaji tuh asa uyuh umrah aja, kada kawa lagi sehari dua hari, istirahat dahulu. Nini kada, imbah bahaji, ada umrah ada, perang, bahaji beperang, bahaji beperang. Siapa urangnya nitu? Sakalinya ada di antara umat baginda Rasulullah nang diberi pahala seakan-akan bahaji betetarusan, berperang betetarusan, hari-hari dapat pahala haji, hari-hari dapat pahala perang, hari-hari dapat pahala naik haji, hari-hari dapat pahala betampur di jalan Allah Ta'ala. Siapa urangnya nitu? Rajulun masturun, laki-laki yang tersembunyi, nang kada dikenal urang, nang kada diketahui urang. Dzu iyalin, nang mempunyai tanggungan, anak banyak. Tanggungan ada bini, anak. Muta'affifun, yang menjaga diri dari meminta-minta. Laki-laki, seseorang nang tersembunyi, nang kada viral. Amun viral, lain pulang nitu. Biar miskin tapi viral, banyak aja nang membantu badonasi kena. Kaya nang di Facebook tuh, nang tukang napa, tukang jual banyu es kah? Viral banar nitu, dibantu urang beratus juta, sugih jadinya. Naik haji saparana, umrah sakaluargaan. Ini mastur urangnya, tersembunyi. Urang kada tahunya, urang kada mau membantunya karena inya tersembunyi. Kada dikenal. Padahal punya tanggungan. Tapi urangnya muta'affif. Dia tahan dirinya dari meminta-minta. Qani'un bil yasar, merasa cukup bil yasir, dengan nang sedikit. Qani'un bil yasir minad dunya, merasa cukup dengan sedikit daripada dunia. Yadkhulu alaihim dhahika, dia masuk atas keluarganya, tanggungannya, dhahikan, tertawa aja. Wa yakhruju alaihim dhahika, bila keluar pada keluarganya nitu tertawa jua. Dia sembunyikan keadaan yang sebenar, betapa sulit mencari duit, betapa sulit meungkusi. Tapi bila masuk ke rumah, di hadapan anak, bini, tertawa aja. Han. Pada bila keluar jua mencari duit nih pada sulit. Tapi kurihing aja urangnya, senyum aja. Jadi urang kada tahu keadaan nang sebujurannya. Fawalladzi nafsi biyadih, maka demi zat yang diriku di kekuasaannya, ujar Nabi. Bersumpah lagi Nabi. Innahum humul hajjunal ghazuna fi sabilillah. Mereka itulah nang selalu berhaji, selalu berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada gampang-gampang mancariakan rajaki sagan anak bini, itu pahalanya seperti pahala fi sabilillah, di jalan Allah. Kita tulak begawi sampai bulik, itu sama kita berada di sabilillah, di jalan Allah. Ibarat kita habis umur apa mati syahid. Tulak ka panurihan untuk maungkusi anak bini, dapat pahala berperang di jalan Allah nitu. Tulak ka toko pasar, buka toko bismillah, dapat pahala berperang di jalan Allah nitu. Tulak ka kantor, tulak ka gawian bagi di perusahaan misalnya, itu dapat pahala berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai bulik, asal jangan manggawi nang haram haja, tunggui ha ibat urang bedagang tu lah, buka toko bismillah, hadangi sampai dapat rajaki, itu pahala tu, bepahala. Kada kurang kada labih lawan urang duduk di masjid haja itikaf, bepahala. Karena niatnya itu untuk mencari anugerah Allah, harta halal, sagan maungkusi anak bini. Tapi bila manggawi nang haram, pahala tu hancur, misalnya kada sembahyang, atau misalnya merasa toko kada rami, sunyi, dudukan pedagang-pedagang ni, dudukan menguyai urang, nah pahalanya pindah ka urang nang dikuya nitu, rugi, rugi nitu. Pokoknya diam haja paribasanya si pengusaha, si pedagang nih, atau nang begawi di kantor, fokus haja gawian saurang, ibarat bapandiran sekedarnya haja, kada menguyai urang, kada menyambati urang. Jadi ibadah kalau niat itu untuk mencari anugerah Allah, mencari harta halal sagan bini, sagan keluarga. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: فضل الفقير على الغني كفضلي على جميع خلق الله تعالى. Keutamaan urang fakir atas urang, taliung lah. وقال صلى الله عليه وسلم: الفقر كرامة من كرامات الله. Kefakiran itu satu karamat dari karamat-karamat yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Bila urang tu fakir, sabar, ridha, dan inya kada meminta-minta lawan manusia, itu bakaramat nitu sudah di sisi Allah. Bakaramat. Dan kaina hari kiamat sidin tu nampak karamat sidin tu, punya daulah, punya kekuasaan untuk memasukkan siapapun nang dia kehendaki ke dalam surganya Allah. Nah, karena itu kita nang kebetulan diberi Allah harta berlebih itu, banyaki bepatuhan orang-orang fakir, jangan orang-orang sugih aja dikawani. Jangan dikawani orang-orang beduit haja tuh, kita kaina jadi pengemis maharap bantuan orang. Carii orang-orang fakir. Di dunia mereka memang artinya dipandang rendah, tapi di akhirat kaina mereka akan punya kekuasaan nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم, lihat nih hadis Nabi nah, فضل الفقير على الغني, keutamaan orang fakir atas orang sugih, كفضلي على جميع خلق الله تعالى, seperti keutamaanku atas seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo bayangkan kalau perbandingannya toh jauh banar artinya. Keutamaan orang fakir nang ridha, nang sabar itu atas orang sugih seperti keutamaannya Rasulullah dibanding seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم: لا شيء يعطيه الله مثل الفقر. Tidak ada sesuatu yang lebih utama yang Allah berikan akan seseorang, مثل الفقر, seumpama fakir. لا شيء, tidak ada sesuatu, يعطيه الله, yang memberi akan dia oleh Allah kepada seseorang hambanya, مثل الفقر, seumpama kefakiran. Itu adalah anugerah nang paling mulia, nang paling tinggi yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Lalu apa yang dimaksud dengan fakir? Apakah semata-mata di sini fakir harta haja kah? Kada. Fakir ini lebih luas. Lebih luas. Kefakiran ini apa ngaran arti fakir itu? Arti fakir itu artinya الفقر الحاجة. Fakir itu artinya berhajat. Fakir itu berhajat. Nah, kanapa biasanya identik dengan urang nang kada baharta? Karena biasanya hanya urang-urang nang secara zahirnya itu kada baharta, nang marasaakan bujur keberhajatan dengan Allah. Artinya tadi nang kita bicarakan fakir nang ridha dengan takdir Allah. Fakir nang kada mau meminta-minta kepada manusia. Inya hanya kepada Allah. Jadi fakir-fakir semacam itu nang punya karamat di sisi Allah, punya kemuliaan di sisi Allah. Nah, seandainya orang-orang berharta, dia dengan hartanya kada sombong, dia dengan hartanya kada angkuh, dan dia walaupun secara zahir dia punya keadaan nang mulia kan, secara zahir harta, dia punya harta teh, tapi hatinya selalu berhajat kepada Allah, maka si urang nang ini secara zahir urang sugih, tapi secara batin dia fakir. Dia dapat ini. Secara zahir dia sugih karena berharta. Tapi secara batin dia hanya berhajat kepada Allah. Dia kada berhajat kepada hartanya, dia kada berhajat kepada selain Allah. Hanya Allah di hatinya. Nah, ini urang untung banar nih. Zahirnya inya sugih, tapi hatinya, batinnya dia fakir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadang-kadang malahan urang nih ada kita temukan zahirnya fakir, tapi hatinya tamak, hatinya rakus, hatinya kepingin dibantu urang, hatinya kepingin dapat napa, belas kasihan urang. Hatinya kada berhajat kepada Allah. Dia tamak dan rakus maharap kasihan urang, belas kasihan urang. Ini lain fakir nang kita bicarakan ini, lain. Nang kita bicarakan ini adalah fakir nang hatinya itu hanya berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya berharap kepada Allah, bukan kepada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi urang-urang nang beduit, beduit diberi Allah harta, tanamkan di hati, kita kada berhajat lawan harta kita. Harta ini kada kawa membantu kita jua. Nah, kita hanya berhajat kepada Allah, kita hanya perlu kepada Allah. Jadi seandainya harta ini hilang atau diambil urang, selama kita punya Allah, kita kada khawatir. Selama kita punya Allah, kita kada takutan. Nah, jadi kefakiran itu nang kita cari. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Hai manusia, kalian itu fakir Berhajat kepada Allah. Berhajat kepada Allah. Nah, jadi karena itu bagus banar kaya kita-kita ini memperbanyak amalan nang menunjukkan kita ini kadada daya, kadada upaya, hanya Allah nang menolongi kita, hanya Allah nang kita perlukan, nang kita hajatkan. Nah, karena itu guru-guru kita itu ada memberi kita amalan sakira kita itu dapat bimbingan Allah. Napa? Membaca Bismillahirrahmanirrahim 786 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Karena dalam bismillah itu kita merasa bahwa kita ini selalu ditolong oleh Allah. Kita kada perlu pertolongan harta, kita kada perlu pertolongan makhluk, kita kada perlu pertolongan orang. Nang kita perlukan adalah pertolongan Allah. Itu ada dalam bismillah. Bismillah. Ba itu lil isti'anah maknanya. Ba itu untuk minta pertolongan. Bismillah, dengan pertolongan Allah. Dengan pertolongan Allah aku kawa makan. Amun kada Allah Ta'ala nang manolong, aku kada kawa makan. Fakir kita di situ. Fakirnya kita di situ. Kita berhajat dengan Allah. Nah, kita dicintai Allah tuh waktu makan tuh aja dicintai Allah. Karena kita, ketika kita makan, kita ingat kita ini fakir, berhajat hanya kepada Allah, minta pertolongan hanya kepada Allah, sehingga kita kawa makan. Nah, ini fakir nang sebenarnya nih, ini nang berhajat hanya kepada Allah. Handak nang apa haja, handak bajalan kaluar rumah, bismillah. Sambung amun kawa, bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Ayo. Bujur-bujur basarah lawan Tuhan ini. Berarti bila urang tu kaluar rumah membaca nang itu, syaitan-syaitan menyingkir baugahan inya. Anapa? Napa lagi ujarnya? Ujarnya bila urang tu sudah dengan Allah, bismillah, dengan pertolongan Allah, aku ni kawa kaluar. Kawa bajalan, kawa melangkah. Hanyar tawakkaltu alallah, aku basarah lawan Allah. Ayo. Jadi kada nang batawakal lawan harta, lawan duit, kada. Aku basarah lawan Allah Ta'ala. La haula wala quwata illa billah pulang. Dikuatkan lawan kalimat itu pulang. La haula, tidak ada daya, wala quwata, tidak ada kekuatan, billah, dengan, kecuali dengan Allah. La haula wala quwata illa billah. Syaitan-syaitan itu menyingkir, menyingkirnya. Jadi ujar syaitan nang saikung, napa ikam, maka ikam tugas manggoda si pulan nitu. Maka ikam tugas menyesatakan pulan itu ketika inya keluar rumah, malah tu kesempatan tu inya nyamannya maksiat, nyamannya menggawi dosa, tu inya tampulu keluar pada rumah tu ya. Tapi ujar syaitan nang saikung, macam apa aku handak manggoda inya, inya sudah bebacaan itu. Inya bila bebacaan nang itu napa? Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah. Itu ujar malaikat, faqad kufita, ikam dicukupi urang. Wa wuqita, dan ikam dipelihara urang. Wa ruziqta, dan ikam diberi rezeki. Wa uwita, dan ikam ditempatkan pada rahmat Allah Ta'ala. Kan? Itu dua malaikat nitu, bila kita handak keluar pada rumah tu dapat doa malaikat, sehingga syaitan-syaitan menyingkir. Doa malaikat napa? Kita dicukupi, kita ditempatkan dalam rahmat. Arti kita dijaga selama di luar rumah itu dalam rahmat Allah, kasih sayang Allah. Dan kita itu di apa? Diberi rezeki. Ayo, baca amalan nitu. Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Saban kaluar rumah. Kanapa mati haratnya dua nitu? Karena di situ kefakiran kita. Kita berhajat kepada Allah, menampakkan keberhajatan kita dengan Allah. Nah, ini. Jadi jangan diarti hanya sekadar fakir tu fakir nang artinya nang kada baharta. Amun kaya itu urang-urang sugih kada tagaran dapat nini lah. Ada artinya nang fakir ini sifat hati. Bila hati kita berhajat kepada Allah, walaupun secara zahirnya kita ini fakir, sugih, tapi hati kita fakir kepada Allah. Fakir jua ngarannya. Tapi nang hibat tadi, urangnya secara zahir diuji Tuhan dengan kefakiran harta, hatinya pulang. Nah, hatinya pulang. Nah, nang kaya itu lawan Allah Ta'ala, maginnya ai Allah Ta'ala sayang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Handak napakah? Babismillah kalu kita disuruh Nabi. Kullu syai'in, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bismillah fahuwa abtar, fahuwa aqta. Setiap perkara nang penting, nang kada dimulai bismillah, itu terputus, terputus. Nah, artinya terputus dari berkah. Bismillah tu pang tu lah. Bismillah tu nah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi amalan bagus dibaca itu. Saban pagi tujuh kali, saban sore tujuh kali. Karena ini menunjukkan kita ini fakir, berhajat kepada Allah. Napa bacaannya? Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Han. Tujuh kali membaca nitu. Hafal haja pang, cuma kada taamalakan kita. Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Mencukupi akan aku Allah. Lain hartaku nang mencukupi aku nih, Allah. Ayo. Kan urang kada baingkut di harta lah. Mencukupi akan aku Allah. Hasbiyallah. Mencukupi akan aku Allah. La ilaha illa hu, ini tauhid. Tidak ada Tuhan kecuali Dia. Tidak ada nang kuharap kecuali Allah. Nah, itu artinya tidak ada Tuhan nang diharap kecuali Allah. Alaihi tawakkaltu, karena Allah haja nang kuharap, maka atas Allah aku bertawakal, aku baingkut, aku bersandar. Wa huwa rabbul arsyil azim. Allah Tuhan pemilik arasy nang agung. Maka siapa maamalakan doa nang itu pagi tujuh, sore tujuh, imbah subuh tujuh kali misalnya, atau sebelum subuh kah, sore imbah maghrib kah, imbah isya kah, itu Allah akan mencukupkan apa-apa nang kita perlukan. Napa-napa nang kita perlukan, Allah akan cukupi. Karena itu beda-beda urangnya dalam pandangan Allah, sidin nang ini cukupnya sekian. Si nang itu lain pulang kecukupannya, lain-lain. Kecukupan ini menurut Allah. Nah, jar Allah Ta'ala, sidin ini cukup haja sudah rajaki sekian sehari nang ini. Pokoknya apa-apa nang kita perlukan Allah cukupi. Yakfih ma ahammah. Apa nang kita perlukan Allah akan cukupi. Ada urang nang jar Tuhan, sidin ini perlunya basapida haja, ya basapida. Jar Tuhan, sidin ini sudah sadang parlu ini sapida motor, beri Tuhan sapida motor. Bila jar Tuhan parlu jua sidin nang ini baisi motor, beri Tuhan motor, amalakan ja. Bila menurut Tuhan kita ni masanya sudah parlu motor, ada urang beri motor kena. Asal kita istiqamah mamalakan itu, napa nang kita perlukan menurut Allah, kita ni memang bujur-bujur parlu, karena kita baingkut ka Allah nih. Allah julungi. Tapi bila kita dalam ilmu Tuhan, ya Tuhan Maha Tahu pang lah lawan keperluan kita nang sabujurannya. Lain keperluan kita sesuai gengsi kita lain. Lain keperluan nang sesuai gengsi kita, keinginan nafsu kita lain. Mun keinginan nafsu kita, jangankan artinya motor, pesawat gin kita handak. Pesawat gin handak kalo, caka ada. Tapi parlulah beri Tuhan pesawat, mana mandak. Atas bubungan leh. Nah, artinya napa nang kita parlu, Allah beri. Allah julungi. Dan hibatnya itu, Allah akan mencukupi kita, mencukupi kita sesuai keperluan kita nang bujur-bujur kita parlu tuh. Itu Allah akan beri, wa in kana kadziba. Nah, ini hibatnya amalannya nah. Wa in kana kadziba, sekalipun si urang nang mambaca nitu kadzib, dusta. Artinya kada bujur lagi hatinya dengan apa nang dibacanya. Amun nang dibaca nitu kan hasbiyallah, mencukupi akan aku Allah. Bujur kada? Kita ni hanya merasa Allah nang mencukupi kita. Ayo. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan kecuali Allah, tidak ada nang kuharap kecuali Allah, tidak ada mencukupi aku kecuali Allah. Bujur kada hati kita nitu? Ha? Alaihi tawakkaltu, hanya kepada Allah aku bertawakal, aku beingkut, aku bersandar. Bujur kada hati? Bujurlah. Nah. Bujur kah kada kah? Ayo, rasakan hati saurang haja nitu. Nah, ternyata amalan itu, amalan nang dibaca nitu tuh, bila kita istiqamah, rutin membaca nang itu pagi suri, pagi suri tujuh kali tuh, Allah akan memberikan kita apa dari fadilat amalan tadi. Wa in kana kadziba, sekalipun kita nang membaca ni nih masih dusta, masih kada bujur dengan apa nang kita baca. Nah, ini hibatnya amalan ini. Kada, artinya kada disaratakan harus sesuai hati dengan apa nang dibaca. Tapi kaina bila kita istiqamah maamalakan itu, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim, sambil tahu artinya itulah, sambil diresapi maknanya. Nah, walaupun saat ini kita masih kada bujur betawakal lawan Tuhan, saat ini kita masih kada bujur baingkut lawan Tuhan, bahajat lawan Tuhan, masih kada bujur lagi, kada pas lagi napa nang dibaca lawan keadaan hati nang sebujurannya, istiqamah haja membaca nitu. Allah akan tetap memberikan kecukupan dari apa yang kita bujur-bujur perlukan, dan kaina suatu saat hati kita akan dibujurakan Tuhan sehingga hati ini sesuai dengan apa nang kita baca, apa nang kita amalkan. Nah, itu berarti amalakan itu handap aja, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu. Nah, jadi apalagi orang nang hanyar berumah tangga itu perlu maamalakan itu. Karena apa? Karena macam-macam pikiran orang hanyar berumah tangga nih, kaya apa usaha, kaya apa maungkusi. Bila kita bujur-bujur maamalakan itu, Allah cukupi apa keperluan kita. Nah, keperluan kita nang saurangan lawan nang sudah babini apa lain. Nah, keperluan kita nang artinya waktu nang babini haja baduaan kena baanak lain pulang. Nah, bahari waktu sakulah Darussalam tuh kamana-mana bajalan batis saja, kamana-mana bajalan batis. Kawitan kada kawa nukarakan, jangankan sapida mutur, sapida haja kadada baisi. Sapida haja kadada baisi. Waktu sakulah di Martapura, jadi mangaji nang guru-guru nang parak haja didatangi, nang kawa bajalan tuh, nang kawa bajalan batis tuh. Nah, jadi sembahyang Jumat tuh jauh tuh asrama kita, Masjid Al-Karamah tuh sama di sini ka Saadah tuh saku nah, bajalan batis saja tuh. Nah, masjidnya haja jauh. Tapi di hati, di hati artinya kita yakin percaya lawan Allah, bila ja Allah Ta'ala artinya parlu ini, pasti julungi sidin. Akhirnya imbah babini, baanak saikung, Beri Tuhan sapida, sapida. Karena memang perlunya sapida aja. Sapida aja cukup. Nah, dari rumah ke pesantren maajar, ke pondok. Diberi guru waktu itu 130.000 sebulan gaji. 130.000. Nah, mayu aja, ada aja. Besepida aja jua ke pasar, ke mana-mana maajar, besepida aja tuh. Akhirnya beberapa tahun, 5 tahun kah, imbah kawin tuh, imbah kawin tuh hanyar ada rezeki nukar sepeda motor. Ada sepeda motor, nah ternyata pas guru menyuruh jua, menyuruh minta gantiakan membaca, membaca ceramah ka langgar-langgar. Jar ulun, ulun kada bisa, jar sidin, bila guru menyuruh mendoakan, jar sidin. Jadi ya nang parlu sepeda motor sekalinya. Tulak mulai Barabai itu ke Ilung, ke pantai, Pantai Hambawang dah. Jadi besepeda motor kalau dah, kada kawa kada besepeda motor dah. Bahari pemulaan beisi sepeda motor, sepeda motor napa, Alfa kah bahari, Alfa kah? Nah, ada bahari Alfa. Dudut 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 bunyinya kaya apa Alfa nitu kan. Jadi nah, kada mikirakan, jangankan handak beisi rumah, beisi rumah aja rumah dinas, masih rumah dinas di pesantren situ. Tapi di hati ini nah pokoknya bila menurut Allah parlu, Allah beri. Bila menurut Allah parlu, Allah julungi. Tapi sementara cukup itu sudah lu disyukuri. Nah, disyukuri. Akhirnya imbah sudah nini tahu sudah, imbah sudah menjalani hidup sampai sekarang, Allah parlu motor, julungi Tuhan motor. Jadi Allah Ta'ala, di Allah Ta'ala ini parlu motor, di Allah Ta'ala, julungi Tuhan motor, julungi Tuhan. Sagan apa? Sagan majelis jua, sagan majelis jua. Alhamdulillah kita diberi Allah dari provinsi kan ada motor bis ini sebuah. Sagan maangkut jemaah jua pang kena. Handak kita gilirakan jemaah nih ziarah gratis kena. Nah, kita gilirakan jemaah nang malam Kamis, nang jemaah Dalail Khairat, jemaah Hadrah Basaudan, kena jemaah nang hari Ahad, kena digilirakan ziarah gratis. Kita beisi motor ini bukan untuk membuka travel. Allah memberi motor ni sagan anu jua, muhibbin apa artinya? Pecinta. Majelis ini kita arahkan mencintai para, mencintai baginda Rasulullah, mencintai zuriatnya Rasulullah, mencintai lawan para wali-wali Allah dengan ziarah dan menghadiri haul-haul, maadakan haul-haul para wali. Nah, alhamdulillah kita saban bulan kita adakan manakib Sayyidah Khadijah Al-Kubra dan kita adakan di sini majelis haul. Misalnya bulan Syekh Abdul Qadir Jilani, kita adakan haulnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Misalnya ini bulan Rajab, haul Abah Guru Sekumpul, parak lagi nih, kita adakan haul Abah Guru Sekumpul. Nah, itu punya pian amalakan amalan itu, nang handap nitu haja nah. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Tujuh kali haja. Kira-kira kadang ada hafalnya kalo lah. Hafal lah, hafal berataan. Hah? Hafal lah kalo. Mun kada hafal jua terlalu jar Rhoma Irama. Nah, itu hasbi tujuh kali. Pokoknya pian yakini di hati, napa nang aku perlukan, napa nang aku perlukan, Allah akan cukupi. Nah, napa nang bujur-bujur parlu, yakini nitu pian, yakini nitu. Amalannya nitu tadi, hasbiyallah. Amun handak nang anu, bismillahirrahmanirrahim 786 kali. Tapi asa kebanyakan nitu, nitu barang nang tujuh kali barang, pagi tujuh, sore tujuh, nitu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Pada hari Rabu ini, pada hari Rabu ini nah, Rabu ini, Rabu pagi, Rabu pagi jam 7 atau jam 8 sampai selesai. Seluruh jamaah, baik lakian, baik binian, disarui, diundang barataan untuk hadir haul daripada Al-Arif Billah Tuan Guru Kiai Haji Nur Ifansyah yang bertempat di kubah sidin di Layap Seberang. Barataan disarui, baik jamaah lakian maupun jamaah babinian. Nah, mun kawa pakaian putih, amun kawa, bila kadada kada papa ai jua. Karena kita di situ kena membaca burdah, karena burdah ini kesenangan almarhum. Sidin waktu hidup katuju membaca burdah almarhum nih. Kita membaca burdah, kemudian kita sambung dengan nasyid, dengan zikir banasyid. Hari Rabu ini jamaah lakian binian lah, pagi jam 7, jam 8 sampai selesai, sampai selesai. Al-Fatihah.